atau ceramah pada malam hari ini adalah Ustaz kita Kiai Muda Muhammad Andra, HM, Sarjana Pendidikan Islam. Sebelum itu, Ustaz akan memimpin membacakan surat Al-Fatihah kepada almarhum dan almarhumah. Kepada yang beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معاشر المسلمين والمسلمات، sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Alhamdulillah, taseddingi lolona wettue, engkani muttamai pada penghujung malam bulan suci Ramadan. Mamuarei sininna appala puasata, mappammulai malam pertama, hari pertama, makkotoparo appalanna sholat sunnah tarawihta nennia tasebbeta, mappammulai malam pertama hingga pada malam hari ini, engkai koritu de napassia-siai Puang Allahu Ta'ala. Salawat nennia mappasalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah mengangkat derajat manusia, khususnya pada kalangan wanita, yarega to makkeda kaum akhwat, nasaba engkana Nabitta riutus ri Puang Allah Ta'ala yang dulunya, maaf beribu maaf, wanita begitu hina, engka makkukkue ipatarakka derajatna ri Puang Allah Ta'ala, bahkan sampai tanrena derajatna riakka ri lalenna Quran malebbi'e dan dijadikan satu surah, surah An-Nisa, yang memiliki arti wanita. Sininna masalah malebbi yang keramasei ri Puang Allah Ta'ala. Naiyamoni loe riala ada-ada siparingngerangeng sebagai pangasa teppe, penguat iman, pengerat rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu ri siddi werekkada malebbi'na Nabitta, ri makkedanna, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasa." Idi ibu-ibu e, nasaba kekuatanta de napappada buranewe, jangan bersedih. Kita ini koki yang terhebat, ajari tetangga kita untuk bikin kue yang bagus. Selama napakkurangi iyaro resepi pata bali bolata, mateni buru buku-bukutta, engka napake resepta iyaro mettutta tuo, iduppa mopa appalanna ri lalenna kuburu'e, iyana riaseng amala mallari. Bapak-bapak e, iya degaga waramparanna, jangan bersedih. Nasaba engka mopa kekuatan nawerekki Puang Allah Ta'ala, kekuatan fisik. Naborangi pemerintahta beberapa hari yang lalu, ayo gotong royong ke lapangan. Nasabari engkata maccoe gotong royong, selama ipake lapangangnge, makessingngi, napake te beribadah, napake te makkebbu deceng, buru buku-bukue, cappu jukue, tette ilolongeng riasengnge amala'na. Oleh karena itu, para sapi, tama di kandangta, nasaba pura napaccingi itu lapangangnge, ubattengi gora polisi. Jangan sampai matu madeceng ni lebbana terpalle, engka mopa matu koro pizza mallebba ko lapangangnge. Niga lolongeng dosana? Punnana sapie, tennia sapie madosa. Aja kammanaki makkeda, tennia to iya jambang sapikku mi. Iya, sapie de'ga dosana, idi punnana sapi. Nasaba engka tu ayatna, "Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Pamarentae, atturuki ri parentae, narekko madecengi pamarentata, atturuki. Iyaro sarenna esso pamarentata, anu deceng napparentang, tapattamai sapitta, wedding ammani tau napake beribadah lapangangnge, napake malleppe, terhindar dari bau kotoran sapi, wedding make appalang tokki atturusiro. Kemudian aga pesanna amalan, amal-amal jariah, idi to manangnge, ya depa gaga mappessu masina, aja to khawatir, maga-maga na ya Ustaz, dega masina upessu, dega anakku, engka anureta, tapassikolai, idi pattuntu paddissengengngi, yarega dibantu dengan pakaian atau dibantu dengan materi dan lain sebagainya, selama mena mattuju decengnge, napake paddissengenna, buru buku-bukutta, ancuru jukutta, tetap kita dapatkan amalannya. Ero kessiang sama mallari. Iya. Aga pinasa Nabitta, narekko mateni tauwe engka mopa naduppa, waladun shalihah yud'a lah. Wija-wija masoleh yang engkai simata mello doangengngi tomatoanna. Besok kepada orang tua saya kemarin, ini sengaja Abdul Wahab, ternyata baru saya tahu Abdul Wahab asenna. Ini niga pasala-salangi di mana sedih selleng oke masa jadi lahabe, de wedding. Magi maja betul lahabe tu. Palempuran ni, nasaba magi detik-detik terakhir saya tinggal di kampung kita. Pada kapan nasaba pura biasa singgung serta, tapi de madosa. Nasaba tana serta ero. Abdul Wahab itu bagus semua namanya. Maka si ketuanna ini toi palo salai. Abdul Wahab asenna tau yoni lahabe, we bedana. Lahabe itu to macilaka punggawana setangnge. Abdul Wahab itu hamba maha pengasih, itu makasih ladda itu betul Abdul Wahab. Asenna Abdul Rahman. Kebetulan ogi, natellai Abdul Rahman. Amma hae, jammu kata senna. Itu bahayana. Jadi, saya mohon maaf kepada tomatoa lebih Abdul Wahab, kadang pengamaraja, degaga niakku melo patasekka atitta, kebetulan tommi nama sama, na saya pappilengnge mohon maaf apabila ada kesamaan nama. Lanjut, kemudian ada firnange, waladun shalihah itu salah satu bentuk pengabdiannya narekko mateni tomatoae, akkoni monroi. Mabiasa narekko mate tomatoatta, yallupai tomatoatta, waramparanna ingerang. Tomatoatta ri pasipupungekki, maleki darre kaluku. Mate tomatoatta, kalukunna mi ingerang, yallupai punnana biasa. Bahaya. Engka to keluarga mate tomatoanna, nasilottengi waramparanna ambona monri. Yang disiksa bukan dia, tapi orang tuanya yang sudah dikubur, ipatabbongka-bongka iyaro lapong to mate magai, nasaba waramparanna nasabari anak-anakna masilotte yasi. Jadi, narekko pada tapoji tomatoatta, ajaki nengka mengngerangi waramparanna, mengngerangi niga pakengkangki tu waramparangnge. De nakkullena engka pota, de nakkullena weddikki jokka, de nakkullena weddikki macca-macca mabbaca dan lain sebagainya, narekko dega yaseng tomatoa. Alhamdulillah, penduduk Oguamas, mega laddani engkalinga aseng-aseng to mate menre, bahkan engka massidekkangi tanpa nama pada-pada matu itu. Apakah harus sebut nama, Ustaz? Nama itu, sistem panitia itu tidak wajib. Degaga hadisna makkeda massumba to teppu senna, degaga. Tapi engka riaseng makkeda syiar, mappromosi supaya hati manusia yang belum sempat mengeluarkan hartanya di jalan Allah, depa nasempa massidekka atau nallupaiwi, wedding nengngerang makkeda, "Engka toppa liat to mate puro, lo toppa massidekka." Iyaro tujuan yang pertama, nappi teppu sengnge. Yang kedua, iteppu asengnge untuk motivasi, dorongan kepada keluarga yang lain, tau rupa tau yang lain yang belum menyumbangkan hartanya. Contoh, iteppu senna nangi. Iyaro nang to mangkalinga senna makkeda, "Masa nakalaka iyani?" Iya. Jama-jamanna alena rekeng pabbalu-pabbalu, pissimi ko pasai. Iya, sedangkan iya pangelli kopra, masa nakala sumbangakku? Ah, melo to katambai. Begitu. Sahabat tempo dulu begitu. Narekko pole Abu Bakar tiwi umpamana waramparanna 1 M umpama, maka Umar lesu mala maneng waramparanna cikala. Nasaba napahangi makkeda iya tommi tu ipakewe matti ri suruga, matti ri akhirat, iya tommi assidekkangi ri agamana Puang Allah Ta'ala. Ipakewe naburu pakeangnge, itu punna-punnatta. Yanrewe mantaji jukui, yang dimakan menjadi darah daging, itu hak kita. Kemudian waramparangnge yassidekkangengngi dengan ikhlas, itu baru menjadi hak kita. Selain daripada itu, itu belum tentu hak kita. Mabiasa temponi barasiki messu manna anrewe. Tania mata. Oleh karena itu, de' tu namagaga riteppu moto senna. Nasaba beberapa hari yang lalu ada yang bertanya, "Bagaimana hukumnya, Ustaz?" Itu tidak apa-apa. Maka dari ria, Ustaz, meloki riaseng, iterposengi. Ria dan tidaknya itu bukan dari nama diumumkan atau tidak, tapi tergantung dari niat yang bersedekah. Iteppu togi asetta tergantung pole idi. Engka tau makkeda hamba Allah 5 juta, metto tino makkeda, "Iya, pasti ro, payenna marindi 5 juta panitia, maga musedding." Pada-pada mate ria. Engka mato tau makkeda umpamana, beddu 30 juta, tapi dia niatnya tidak ada melo riaseng, de namagaga. Jadi, iyatu tujuanna panitia umumkangngi, bukan kewajiban. Loki pale moki asetta, loki moki titelta, loki moki pangkata, loki moki abbatiretta. Ini mani tergantung dari hati, niat kita. Meloki riaseng, sapuri palai. De melo riaseng, ikhlaski, insya Allah jadi pahala. Kemudian, aga pinaseng agamata? Yang ketiga, ilmu yantafa'u bi, paddissengeng engka yappagguruang. Bahasana ibu-ibu e, makkebbu beppaki, kebetulan maccaki makkebbu-kebbu beppa, napaggurui bali bolata untuk membuat bakso granat misalnya, makkoyehe. Idi Jawae, pamega suku kue, tapagguru Ogie makkebbu tahu isi. Idi Ogie, tapagguru Jawa makkebbu surabeng, maksudnya pizza Ogi. Nah, saling berbagi. Na-share-i, nafoto misalnya, napenre Facebook yang pernah share, mega tau magguru resep-resepta, itu amal jariah. Bisa gunakan media sosial itu untuk kita ladang pahala. Pekko carana, Ustaz? Tidak apa-apa. Makkebbuki sanggara peppe alias sanggara janda. Tapi sanggara peppe-peppe, peti lolo. Sanggara janda usai pampo kuya. Magi na janda pada kalabunna. Iyaro ipeppe, pura ipeppe, ibette. Di-upload di media sosial, baik Instagram, Facebook, atau WhatsApp, baru ditulis resepnya, engka tau magguruiwi, napojiwi, nabagikangngi, mateki, selama napake resepta untuk yappalang, untuk ibu-ibu. Iyaro kessinna. Agapi, idi panjaiye, engka tukang manjai kampota, de namagaga, kita sharing ilmu, cara membuat misalnya baju, akko modele'na he. Selama napake paddissengetta, mateki, tette engkai runtu appalanna. Itu decenna. Idi tukang batue, ipagguru te mappondasi, maccampuru semmeng, dan lain sebagainya. Napake paddissengetta tauwe, mateki, iruntu mopa wassele'na. Riasengnge amalan jariah. Manai, mabbasere manengngi. Nasaba magai tellu tu rahasiana Puang Allah Ta'ala yang sangat ditakutkan manusia. Rahasiana Puang Allah Ta'ala yang pertama, iyanaritu mati. Manusia kebanyakan takut mati, tapi berani hidup. Padahal konsep kehidupan, berani hidup harus berani mati. Akko caki mate, jangan hidup. Konsepnya. Yang kedua, rahasiana Puang Allah Ta'ala metau laddeki, yaitu rizki, metau ladde mapeddi. Metau ladde mapeddi, magi tassumbang ni, caka cippe lalo sidie. Kalau di sini cippe ya sumbang, aku masih cippe si. De'na pahang yasengnge passidekka i, lengi passidekka, lengi pemborosan. Narekko pemborosan, naccaya agamata. Narekko passidekka, parentana agamata. Ya, sidekkae 100.000, tidak menutup kemungkinan nasulleiki Puang Allah Ta'ala 200.000. Naekia aja ki engka pake akkalenna padangkangnge. Kamma bajet wenni, wenni pemeng tiki di 100.000, tareke memeng ni. Kada wenni pemeng nawala Puang Allah Ta'ala 300.000, akkalenna padangkai. Itu kan walena. Yang ketiga, jodoh. Mega ladde tau metau ladde-ladde, metau mancaji anak datu, ayasa anak datu, anak dara tua. Metau ladde mancaji anak datu. Tellu tu rekka terladde. Termasuk paccaramae metau tau yang terakhir. Ako tomatoa, Pak, mate, tama pale ranaka, engkani seppau, magai, pura mena rasaka surugana lino. Ko kallolo mate, tama ranaka, aga napau? Detona nabotting, icalla lalo si. Sapu ripalei. Maksud dices. Oleh karena itu, saya kasih nanti bonus. Yang takut jomblo selamanya, metau ladde, monro lado, de nalaku nasalai beca, engka resepna. Ye pacce pulpen, yang bawa handphone rekam baik-baik doanya, yang bawa buku catat baik-baik, yang dekat-dekat dengan penceramah dengarkan baik-baik. Ya, wapala nia. Dia metode terima doa Puang Allah Ta'ala. Wapala ni. Aga coba buka surah Al-Anbiya, surah ke-21, juz 17, ayat 89, halaman 329, bawah. Rabbi la wa anta khairul warisin. Tidak ada cara pulang. Baca-baca sori, ye. Ko meloki pale tudangi dikaji. Yang kedua, masalah kematian tadi, nato ladde rupa tauwe, padahal tetteki mate. Biasa tu kakadeka puane makkeda narekko maggereki, apalagi macam maggere te padi, cai maggere. Biasa tu kapau-pau, narekko mugere manu ete mutaro nyawana. Pakkutana to pusa ye, makkutana to pusa. Manengka nyawa ikakkutanang aga? Manessa-nessa Puang Allah Ta'ala najelaskan karena Korangnge, Allah sudah menjelaskan kalau masalah ruh jangan pernah tanyakan, karena itu hak Allah. Coba buka surah Al-Isra, surah ke-17, juz 15, ayat 85, halaman 290, bagian kiri bawah. Kasih Quran Puang Allah Ta'ala. Yas'alunaka 'anir ruh, narekko itanaiko Muhammad masalah nyawa, tegiro nyawae, narekko magere sapi ki temu taro nyawana, magere manu ki temu taro nyawana, ya, ana Puang Allah Ta'ala, "Qulir ruhu min amri rabbi," padangi, makkeda iyatu masalah nyawae, urusanna puakku, tania urusanna sanroe. Mega to iye, magere sapi, najenneki yolo manu'e, najenneki yolo, jadi depa igere manu'e, bolokeng memanni. Manreki mua manu, nakenna flu burung. Maka depa igere bolokeng me, najenne-jenne. Mega rupa pi. Itu kampong Takapang, kampong Buya, ngarappa ku biccu, Pak, Bu. Narekko engkani Pak Ustaz, pole malleppe, pole maggere manu, sajenneki yolo, jenneki yolo. Manengka manu jenneki? Iya mitu najjenne, narekko massempajang. Melo massikkiri, melo-melo doang, poncona ada melo pegau anu madeceng, manu e massempajang memeng. Atau manu ta massempajang koe? Itu paca ko manu ta massempajang itu macam tarawih.